phano borok phano se abono chapugwi ba propose khai rimaya kho. Maya, maya. Singkligwi rimaya kho. Hinkhe simply nini omo hai ekta je high level committee, ekta state government bai khajaka, hoito central government involve tongo o jaga o. To some koyekjona hoito politician ba political party ni borok rok bai, vested interest rok bai, haino bisingtwi sai rwui nai, Devanagari norok propose khai di, ulni ul nukjak lai hwnwi sai nai. Hakhe khe chalu khlai de mano ba haino. Ba tomung jodi o political leader ni, o political leader ni jomidari da Kokborok. Exactly. Bini paijak da. Omo to keboni babuni sompoti biya. Keboni sompoti ya. Nwng tabuk agi oi je boni bagwi tangwi bono hot cake hwnjak ba. Je script issue language no Kokborok no tangwi political no hot cake hwnjak. Election gana phakya khe bo mwsma phainai abo. Obo tei dabar guti sing tong sio. Bo khe tamo dabar football diba. Tabuk khai amtwi ya, tabuk khai amtwi ya. Na, na, janja janja je muchung tei, janja janja je muchung tei dada, CPM ni amalo, CPM sorkar tongphuru khe Bangla, Bangla, Bangla. Je somoy tabuk BJP phaiuka sorkaro, hwnkhe BJP ni koyekjon kisa nainai rok, borok haini hai Devanagari, Devanagari, Devanagari hwnwi. Devanagari. Soni Congress phaika hwnkhe Tamil phainai, Tamil sanai. Haini hai chwng phaiphika hwnkhe, baki teibo phaiphika hwnkhe, borok hai Roman ni favor borok tongnai rok phaikhe Roman, Roman, Roman. ADC o hai wngliya diba? ADC o ADC o to Roman script bai textbook sabo kha, school o porina bo chengkha. Chengkha. School o porina bo chengkha. Lakh lakh. Abono Bamfront jokhon paisa ADC o power phaika hwnkhe no o boi rok no rosa baikha. Swlai se ri rwkha. O amotwi borok rokno khoroksa khoroksa no rom romwi phasi rina nango. Phasi rina nango amotwi borok rokno. Kintu chini borok ni sentiment le tangwi mane ubung ya ba. Omo khe tamo political, omo khe haino chapugwi rwjaknai diba? Abono chini borok rok, chini borok rok.